Svaki put kad idemo hodat malo duže, upalim aplikaciju. Nike Run se zove ovo, koju ja koristim. Nju koristim od kad su počeli postojati smartfoni, možda 10-15 godina. I na kraju ove godine sam vidjela da sam prešla recimo 70 i nešto kilometara. Vjerojatno nisam svaki put upalila i ove godine mi je cilj preći preko 100 do 150, barem više. Ove šetnje koje idemo ovako s psima znaju biti kratke, 400-500 metara. Ja hodam polako, a oni puno trče, tako da njima je dovoljno. Umore se oni, ja isto. Pogotovo kad je zima. Netko je pilio drva i ne mogu vjerovati da je to neko napravio. Znači tu je prolaz i neko je ispilio ova drva i pustio da padnu na to. To je jako opasno jer mogu pasti na nekoga kad prolaze s autom ili pješke ili na neku životinju. To nikako nije pametno tako spiliti. Trebali su da ta točka kamo će past bude druga i da padne negdje drugdje. Ovaj put u videu sam odlučila malo popričati s vama. Inače kad snimam vlogove neki put samo pišem tekst. Zato jer mi je možda u tom trenutku lakše. I onda ne želim da ne objavim klipove, da ostanu neobjavljeni jer puno materijala mi je znalo ostati neobjavljeno jer sam mislila kao da ne stignem ili da nije dovoljno dobro i tako da sam odlučila sve objaviti. Pa kad vam ne govorim glasom, onda vam napišem komentar. Pišite mi samo u komentare da li stignete uvijek pročitati te titlove koje ja stavim. Ja čitam brzo, meni se čini kao da, ali može biti da ima ljudi koji ne stignu, pa tako da malo produžim tekst za ubuduće ako ne stignete. Ok, jel se ti da imaš? Odlično, bravo. Još 3? Ne, taj isti nije dobar. Ali lepo ga stori do kraja. Premiči ti je. Super. Ajde još 2. Ok, još jednega. Ok. Dobro je, ali treba počneti od gore, ne od dole. Počneš od gore. Ok. Odlično, super. Super, ali još 3 moraš. Ta ni dobar. Ne možete. Ok. Je krivo, nema veze. Ni krivo, ok je. Ta isti ni dobar. Ali nema veze. Ima veze, mora biti lepo i ušto i uredno. Bravo, taj je super. Juhu! Ali još 3. Tu 3. Tu pajte minute, prijatelji. Ja. Još jedan 3. Ode biti pet. Mama. Ta si to stori, ta ni dobar. Ali još tu dole treba. Ali... Takovi sa ini. Takovi. Mama.